To są wspaniali, piękni młodzi ludzie, ci wolontariusze misyjni, którzy cząstkę swojego życia chcą poświęcić Panu Bogu, chcą poświęcić pracy misyjnej. Wyjadą do takich krajów jak Zambia, Uganda, Madagaskar, Malawi, ale też gdzieś bliżej, na przykład do Gruzji, do Czech, do Austrii czy do Włoch. Jako dyrektor ośrodka misyjnego jestem bardzo z nich dumny i bardzo się cieszę, że taka piękna, wspaniała, duża, liczna grupa w tym roku wyjeżdża i ja wierzę w nich i wierzę w to, że wykonają piękną pracę i pięknie będą mówić o Jezusie Chrystusie w tych krajach, do których są posłani. Ten krzyż, który otrzymaliśmy, jest takim już fizycznym świadectwem tego, że w jakim celu wyjeżdżamy tam. Będę się zajmował m.in. drobnymi pracami budowlanymi oraz będę wyjeżdżał na okoliczne wioski, zajmować się i pracować z dziećmi. Kościół mnie posyła, to jest dla mnie duża radość, błogosławieństwo, ale też z drugiej strony taka wielka odpowiedzialność, że nie jadę we własnym imieniu, a w imieniu Kościoła.